Patrie. Kom ons eet dit. Gaan ek vir in jou kamer. Op jou handjie, waar jy spik boela in jou kamer. As my goed. As van my juffrou af. Ek het die saam Amerikas mos dan gekry. Dan baba. Tada. Wie? Ek gaan een topic dans die. Sy sê dan nie. Sy sê nie kuilen en 'n blou toothpicks vat. Ek wil mos net een vat as hy. Mama sê nie. Kyk, jy kan magic doen, kyk. Abra. Kadabra. Dit is niks om aan. Lekker. Mami, maar kyk. Kyk. Ek doen so. Kyk, Abra, die het jou toothpicks val. So. Kijk aan hij. Mami! Wat is die? Allemaal paard maakt in make-up. Vrijdag. Oh ja. Dan waar sta ik? Hagens ben je. Ook een baan en mij. Door mijn beste gaat rijden. Ik ga mijn best doen. Niet te waar. Hoe kom ik lelijk, nee? Als een fijn als een vriend bij mij blauw voor Brick Moren. Hè? Die kleine blauw van jou. Hè?